pan thei na diuva, hiche maicham chu kan sem in ahi. Hijeh chun, lemna thusei toh, maicham kisem dan ho chu, ngailut neitah a kan sem chu, hichan chu hintin, seikhel seival jong um intin, phat kinoh dungjui kei jong sei ding kahouvin, ahivangin tuna hi, hitabang dinmun a um thei hita lou jeh chun, seikhel seival um le kingaidam utin, Pathen lungdei lou lam iphah poh khah u le, Pathen in eingaidam intin, apha cheng khat cheng ni cha iphondoh khah u le, Pathen isei le chunga phatthei iboh tan, kakipah e, chan chu tante. Tun, Pathen vahchoina le, in houbung la ni, eisem uva eihuhhing pau chu vahchoina ti, sakhom utin, Lun hin, kapa hin, in lamkai hon lang, mun tina. Pathen thangvahna taona in mang kate. Vana le leija thunei chungnung pen, kahinnau le kadamnau, kapao hing jing ka Pathen. Nachate lhasam pum jongle, nanga kataonau neisanpeh uva, kathumnau phatthei neibohpeh jeh uvin. Thu le la ijat boi hen, ijat thu kithang um jongle, ichoh jouse neidal tanpeh a. Thangvah puma kataona ka Pakai Christa min neisanpeh in. Amen. Tun, thempupa masanga hin, Nu Hoineichong a konin vahchoi la khat ngai u hite. Thingphung a gelin, lunglhai a hangin, hahsatna le boina ho hin, nitin eibom jing e, eipanpi ding umlou bangin, lai di chanu Lalsangpui le Kimlutmoi, chule tute ni Hoichamkim le Satgunlen, tuten maicham sempehna kin anei nauva, Pakai lhacha dinga, dingdoh thei dinga, damna le phat pha eipeh a hatchungnung Pau Pathen kathangvah in, chule houbung sunga lhacha ho lah a asan dang pen kei jongle, tuni inneite in hiche lai muna ding dinga nahin min phah nau chunga, insung mite chunga kakipana kahin phongin, nangho jouse jal in avelin Pathen kathangvah in ahi. Tua thubul khopa chun tuni ithubul diu ho jong thupti ahin seitan. Tuni Bible chang ladoh chule Proverb bung 31, chang 30na a, nina a chun, Pakai ding ima jouse hin, pachat ahilouleh ochat ti hi mi chan a jong lou chang ana hi. Hichun eipeh u, iphat dungjui uva hi subject eipeh u. Mou subject umin, te ho subject umin. Hijeh chun adeh deh a insung nom hi nupa teni kingailu tah a, kigingto tah a, kisathei tah a hung chen teng le anopna khat ahi. Anom behseh kit khat chu, ate akhang toh phatecha ahung kihou thei a, ahi teng le, hiche chu anom behseh kit in. Hiche kihou theina ho jal a chun amaho bep chu hi kit talou in, insung, apute insung, anumei dinga anungsang ho insung le amalonte insung jong chu amaho pumkhat ahi thei bang uva chun pumkhat aum thei. Amaho pumkhat ahina diuva aum thei lou kha uva ahi. Hiteni jong chu anungsangte le amalonte jong hi pumkhat hithei ji lou. Pathen lunglhaina jong amaho kikah a chun hung peng doh in. U le nao, pi le pu, haosa upa, houbung lamkai, insah inlhang, Pakai ding jing, numei vang pachat chang jing ding ahi, ati banga hi. Pakai dingna a kona bou chun apeng thei jin. Mihem hon ha gel a kagel e, iti vangin apeng jou pon. Ichihna manchah tei a boldoh tei ding iti jongle, mihem chihna chun atup dih pon. Hijeh chun Pathen te le khang ahou ding dol tah in houvin, apasal jong ajen ding dol tah in ajen in, te le khang in jong mou chu ahou ding dol tah in tamtah in Christian insung sem dan chu amudoh thei un. Numei jipha tampi aumnan, nangin nakhokhel hile atia asei banga hi, nangin jong numei pha tampi um jongle, hiche ho jong chu nakhokhel soh kei hon a, nachenna hon a, nachenna khang lunglhaina, chuteng le nangni jal a insung ni chu insung khat banga kingailu tah a khangkhang a Pathen loupina idopsang theinau ahi theina dingin, hiche thucheng ahin pansan na inchen hon a Pathen ding jing numei hung pang jing lhon in ti chu Bible chang a kona hi tilkhouna ikinei u hintin. Hijeh chun tute ni Hoichamkim le Satgunlen, amani jong hi ipu ngai, ipa ngai uva, naopui, nakina hung kitin. Pute sese chu nunga hung kigol u. Inung ngat jongle. Tuna Pakai a tohkhompi Pastor ahilouleh, Pu Lamkai, kina lha imu jongle, langa hin, hung din thei deu chun kipa um inte. Chungmang Pathen in kachate niu, Lalsangpui le Kimrutmoi toh katute niu, Hoichamkim le Satgunlen hi hin choijun. Chanu chapan hin sauvin, chang le mi min hin sauvin. Sum le sel in hin sauvin, sana dangkan hin sauvin. Tidam ludam in hin sauvin, mitphat haphat in hin sauvin. Aching ding, athang ding in hin sauvin. Kisuhkhah theina jouse a hochang se jal hin namin lojang hung thang hen. Pathen thutheng simnau chu tute ni le chanute ni chunga ga phatah so dingin athuneipan phatthei boh hen lang. Pathen jana ningkhom in, Nang ngailutna nei pe vin. Phattheina bulpi, hatchungnung Pakai Pathen. Kachate niu, Lalsangpui le, chule Kimrutmoi, achen insunga damthei, phatthei achanna dinguva, le katute niu jong, Pakai, mi damthei tah, mi ching tah, mi them tah, pi le pu kisonpi thei tah, anu apa, ahoubung, ahaosa, anam hin choi thei dinga neisahpeh thei tei ni diuva hin, tunin nangma vangboh ngehnan, aputen gimnam tuija dingin maicham ahin koi uvin, lungset tah in Pakaiyin navan kot hin hong inlang, hiche kachate niu achenna insung kataona ho jouse lunglhaisel a neisanpeh dinga, hichenga chu eingailu a, hatchungnung ka Pakai Jesu mina kahung tao u ahi. Amen. Thempu kin a kimanchah nau chan chu hin tin, mi ngehna a lhinglelna tampi um in tin, lhinglel chan Pathen in eisuh thipeh jo ta. Haosa ho khat na houlimna kahin manna chan chu tante. Ahin tuni nikho a, adeh a kin inei nau chunga kin thempu pa ahi, achunga kipa thu kaseiyin, ijakai itoh lhah tauvin. Mipin jong kangaichat ho jouse, tute ni a ding hen lang, chate ni a ding jongle, taona ho, kangaichat ho jouse, nei thumpeh un, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Koi hi, ati le chun, chate ni chunga hin, Kimlutma hi, kum masa, kum thum ni kona chu, insung mite hi hung kalsong uva ta, in lut ta ding kin ahi. At hi January lha a chu ama kin hi tohpeh ding ti chu lunggel kana nei jin. Ahile, Cindy jong hin a inkote toh hung kihouto kit in ahile, ama insung mite, Cindy te jong, Saikul langa te jong, akham khama keiho jong kahung kigot diu hin keiho jong nei kop tha diu ati kit le, aphat chu kavet le, February lha hi la, kin neina dinga idei behseh lou khat chu ahi. March lha hi ahung kitet min ahile, hiche hin, ihesoh kei tauvin, boina ho, tarik 8 nikho chun boina ahung kipan tan. India government a konin lunggel jat chom chom hi, eiho, eimite chunga ahung chukha ta. Hijeh chun, ijakai hi deibang hithei talou ham ti jong hi lunggel in, lungnom phat tah hin, lunggim tah hin, lunggel kanei ahi, insung mi toh. Ipi hile phat veu tin, ahithei a ahile, thu jong hi hethei ahipoi. Hung khoh cheh cheh le ham, athu hi, seichai theilou a ahung um a, government in jong idei bang uva, ingaichat ho eisuhbulhit peh lou uva ahile, athil hi hung boi cheh cheh le ham, ijakai hi tohlhah le la hung um dam, didang a sot tah hung um ding jong chu kadei kit pon, hiti ahijeh chun, akin hi nohphah tah a chu, jan hi khoa jong chu, decision hi, kila chen theilou khat a hi aumin, ahivangin thu hi akipe toto in, Gou inkote Saikul langa ho hi thu hi, khoh hen lang boi lheh jongle, ahina thei thei a hung kisei uva, akin hi tohlhah ding, nga hi gel jeng ding phante ti hi alangto a, Kimlutboi inkote, achenna te hi, amaho toh jong bepu toh kihoumatna kinei. Amaho adeh a mipi akikou ho hi, dei bangin kim jou tahih jongle, amaho lamkonte ti chu, chate ni lutna te ho, insung mite, kim keiya damsel a, ikimuto uva, hitobang kin ho tohlhah thei ta diuvin, avel vel in, phat pha, phat pha eipeh uva, hitobang tohlhahna thei, phat pha eipeh uva, Pathen kathangvah in ahi. Kakipah e, ti chu, chuna chu kahung houlim tante. Hitobang phat pha, phat loupi tah eimusah Pathen kathangvah in ahi. Tuni khu phat hi kangaito le kalung agim uvin, kimu thei daham, kiboldoh thei daham ti ahi kana gel uvin. Boina hin eilhun kum tah jeh chun, lunggimna sangtah ana kinei in insung mite ho ahin. Ahijongle Pathen phatna jal in tuni khu hin boina hahsatna ijat um jongle boina be umlouva hitabang kin loupi tah kitoh lhah thei jeh uvin Pathen kathangvah in, Pathen chu loupi pen hen lang. Chuteng le tuni khu a hung kalsong sopi u le nao, ging le kang a ngailut cheng kikou khom hon jong na phat mantam tah nan dalhah uva, keini hilai insunga ka kin bolnauva nahung lhatpeh uva phatthei chate ni, chule tute a dinga phatthei nahung thumpeh uva kin loupi tah nei lolhinsah jeh uvin nachung cheh uva kipa thu jong kaga sei kit ahi. Chuti te ho, achenna te ho jong boina hahsatna umlouva, hitabanga amaho jong ahung nauva, insunga, khosunga, gamsunga, lampi dunga jong hahsatna umlouva, tuni khu a amun tah a kin katoh lhah thei jeh uvin amaho jong ahung thei tah jeh uvin amaho chunga jong kipa thu kaga sei in, chuteng le tuni khu a lamkai ho, lamkai ho ahin, conduct ho ahin, thempu pa ahin, chuteng le vahchoi la eisahpeh nu Hoineichong ahin, ka kin hi nangho jal a lolhinna um tah jeh in nachunga kipa thu kaga sei in, tuni khu a kin thempu pan phatthei Pathen thu a amanchah a, Pathen in phatthei aboh ding kipana jal in thempu pa hi themsa khat kaga peh nom uvin. Amen. Chu ahin, chuteng le chate ni hi. Ji aneo pen nung jong hin gelphah lou hih in ji anei le, lunggel chu akidang hut jeng in, ji chu ama jong Pathen thu lang hihen lang ipi lampi a jong kihil man lou ahi. Aji nei jing le achenna a jong hi mi lunglhaina a cheng jou ding ham ti hi kagel in kadip hi adap jeng in, akin jong hi bol jong bolpeh vah lou ding, in lut jong hi bolpeh vah lou ding ti keiya hi kalunggel um ji ahi. Kasung lel behseh jeh in, hijongle, hiti hin achenna ten jong khohsahna tah in achung thu ahung bol le bol lou thei louvin tuni khu a hi akin nan kibol lha kit in, chuteng le Cindy teni nupa jong hi akichai le asitna hile hiti chun kacheng khom in, mou ahi vangin ama jong achenna te anu asopi ho koma jong um khalou ahi. Amin a chu amou ahin, ahivanga hilanga hi keiho toh kacheng khom uvin, a inkoten jong amounu hi aphat asit jong hi ahet lou maithei ahi, tuni chan gei hin, cheng jong cheng khom man lou ahi, hilanga hi hiti hi. Keiho eingailutna jal a ti ding mai ding, chapa akinei lou jeh chun, toh thei tham thei apa khel a hi insunga hi hiti kamangcha uvin kacheng khom un ahi. Chun tuni khu a hi hitabang kin loupi tah a kitoh lhah thei jong hi. Amaho, ajite hon hitabang kin hin tong lha hih le, keihon chanute chunga hi hitabang kin hi kibol u jongle kibol thei lou ahi jeh chun, amahon jong ajite insopi hon jong ngailutna neitah a, amoute ho chunga hitabang kin toh lhahna lunggel ahin nei uva, ahin kibol doh uva, keihon jong hitabanga hi boldohna thei kanei ho hi Pathen lungsetna jal ahin, Pathen eipanpina jal ahi jeh chun kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Imacha thupi tah thil jong kigonpi lou ahin, tuni kho a hilai a thupi a inei Pakai kin jing numei chu pachat chang jing ding ahi ti hi ken ka-opeh jing ahin, kathilpeh ahi ti chu kasei ahi. chu. Kipa umin tunia masapen a hitabang phat pha eipeh u Pathen thangvah in hen lang. Tin le phat man tamtah ho tulai simmo lai hin, phat boi toh, thu boi toh. Nikho khat jong hi mi jousen kihom tho gam ahitan. Nikho khat, nikho pha imu hi ijakai insung kisinmona kimang gam ahitan. Hiche jouse in dalhah uva insung ngailutna jal le tunia chate ni, tute ni, amani amaho Pathen phattheiboh achan theina dinga iphat man tamtah teu ihin tohdoh uva, vangthumpi dinga ihung kalson doh nau chunga ahung jouse chunga kipa thu avelin bepu hinan kipa thu kahin phong in ahi. Tuhin insung mite langa konin thil neocha khat kaga bol nom khat aumin. Hiche chu achom lam lama hin bol jengin kating, asao langa bol pou tin, achom lam lama hin bol jengin kating. Hiche hi ibonchan kikou hen lang, ahilou le ibonchan kisei le phat isao val ding jeh chun, hilai a abul bul ti dam, ti ho kin ladoh a kin kou a, adang se hi bepu khut a kin pe ding jeh chun, hia chu, gamkon te langin jong, Cindy te insung mi ahin, Ruotmoi te insung mi ahin, kei kiminphah poi ti lang panga gel louva, bepu langa, bepu a kona chu, nana kisan diu ahin. Hichun amasapen ten hiche insung mite langa kona ngailutna jal a, ngailut vetsahna ti dam, ahilou le kipana vetsahna ti diu ham. Aliam uva hin ponlhe khat khat cha jong le kabanpeh nom uvin. Hichun amasapen ten Cindy te langa hin kouving kating. Number 1 a chu Thanglen, Apalen. Ngoi pa. Abanin Helpao Apu. Hiche upa, upa tahtah ahi. Tin le abana hin Phalhoi Atehpi. Bana Bepu Seiminthang. Ama jong kei tabang bang ahi. Pute kholai a, Bepu a vaihom ahin. Kei jong pute insung mama a, Bepu chu kahi kit lhonin. Hiche ban jong ama jong chun insung khat kahi kit lhonin. Ama jong singsit ho ahi kit in, kei jong kahi kit lhon, kakibang chet lhonin. Hin langkhat a kihou dan anom lheh jengin. Hiche chu Cindy te langa toh dinga kilom, kipana jal a kaga toh chu hintin, adang se chu Bepu khut a nana kisan diu tante. Tuna banin Ruotmoi te langa che kit utin. Ruotmoi te. Thanggin, Thangjalal jo. Inge Thangjalal jo, kasei hi le. Banin Jilkam mi upa. Benjamin Apulen. Jimmy Apuneo. Mai mo dunga SBI Bank a khun atong ahi. Bol ding khoi ding nei jousen ama hi, ama koma kitohsah thei je. Helam Atehpi. Bana Ngaikim Apineo. Tengle Tonglal Bepu. Adang sese chu nang mopohna ahitai. Hiche chu insung mite langa kona ngailutna jal a, alem uva, kabanpeh nom uva, toh dinga pha kagel u chu chan chu hin tin, tun abanin, Rutmoi dinga api, ti tan tin, Kaolamkim in aman ama phat chu chomcha in lahpeh kit leu phat te. Kakipah lheh jengin, tuni hi nu lam lang sanga hi kei kahung pan kha ahin, tampin idatmo diu ahin, ahi chu inpi sung mong mong a nu lam ho hi hile, hoi lheh ding dan ahin, ahin nu lam phatna dinmun ana chang pa hi Upa Nehlun phat patna taona eimanpeh pau chu ahitan. Khat, Upa Thangpu hi agun kit uleh ama jong ahung theilou phatna hi adang ho chu iti hi ham chu kahe tapon, alou theilouva hi kei chunga hung chukha ahin. Insung thudol a jong, nu lam langa jong, aleh ga lang chu kihi kha ahin, kiphat lam aumin, hiti jongle chate ni, sopi teni, insunga kisul lena ahin leina chung hin, nu lam ten jong akipapi uvin ahile, nu lam lang sanga konin jong sopi kilam be kahi kha jeh un jong, nu lam teni chung jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Hitobang dinmun a leiset ihin lai sung uva manchah khoh pentah sum le pai lang hi ahin gon ahile, hiche hi kahin peh ding hi mai intin, maicham kin chu kilap tahih jongle maicham jong, nu lam teni insunga jong, dinga jong aphat theina diu ho a dingin maicham kahin semun, ahile hiche hi Pathen in leiset a thilpha jouse, nu lam teni insunga hin pe tahen ti jong chu kaga seidoh kit hintin, ken nu lam iti vangin, aneonu Kimrutmoi te hi ken jong kaha hetpon. Aloipa jong amin jeng jong kahet lou lai ahin. Koima chu kakidoh man dehpon. Hegou hi ahile, Elijah khosa ahin. Tuni jong hi ama hi toh le tham pon, suhva touva jeng khat chu ahi jeh chun tuni ho tou lunglel lheh in te katahsan e. Gou ito ilo diu ham. Apan a di pan diu chu hi mai intin. Khosunga jong hi pate lang kaikhomna jong pan eilahpeh jong jong chu Hegou hi ahin. Idamna uva le hinkho kitup ma Pathen in eimapui peh untin, phat khat nge le pate langa jong lamkai khat na manchah thei dinmun hi nahung soh tei dingin tuni hin nu lam lang sanga kona taona kahin nei kit ahi. Ipi hile leiset envelope hi ihin peuvin, hiteni hi kahin pe ding hin, hoijo hitam am, hoijo hilhom am jong kahepon. Jou teng le phat ong inei thei uva le simkhom u hitin. Avat lang lang chu be thei hijongle, be mai u hitin. Hiche hi ngailutna jal a neilahpeh lhon ding. Nu lam ho toh khel in ken hin peng kating, chibai jong ken bol tante. Sei ding lom iseidoh u, Pathen in phatthei eiboh untin, iseikhel ho, insung dinmun ahin, nu lam dinmun a konin, kingailutna jal in kingaidam taute, ti chu ichan a chu kahung houlim tante, kakipah e. Alai muna dingdoh thei a kum jeh in Pathen kathangvah in, tuni nikho a hi simpi kagol hon, akham kham in thil khat ngaito uvin, kaloi teni hin choi in tin, simpi le kagol nangni jong ngailut in neitan hin sanpeh in kahin ti un. Tuni kipa thu neokhat beh kasei lou le, thilpha hijat sonung sanga ka kioimo in, hijeh chun phat kahin kithum ahin. Hijeh chun nupa tucha kiti hi Pathen thilgon ahi. Hijeh chun chomcha khat in kisei le, tuchung jong hi aboi dan dan chu meivang kah a kahung doh u ahi. Shutdown ahin. Jong chu kicha lou hile, ipi toh jongle nei che jing diu ta kahung u ahi. Jong chu nei hetpeh uvin lang. Chule anina chun, nupa ten janlhah in kasei suh tan. Nupa ten eingailutna nang kidan jingin. Alhing lou jong alhing in eisempeh un. Chuteng le ahoi lou jong ahoi in eisempeh un. Hijeh chun nupa te chunga sangtah in kipa thu kasei. Hijeh chun ipi hita jongle, tuni hin Pathen lhacha kin thempu in, ka mounu ding ahi, chuteng ka tute ni ding ahi. Hoitah in phattheibohna ochen eisimdoh peh uvin. Chuteng le taona mipin jong ahung kikhom jouse inei uvin. Hijeh chun lhung teitei ding ahi ti. Phattheina chu kachan tei diu ahi ti hi kagel in. Pathen in phattheina kiti hi, mipu a kona pass abol ahi ti jong hi hetthem ngai. Hijeh chun nam sunga hi, adeh in, ti mai jongle, nam sunga hi phattheina bol ho jouse hi kachan diu ahi. Hijeh a kipa thu seilouva um ding kanom pon. Chuteng le nupa te chunga jong kakipa thu seilou ding kanom pon. Chengcha khat kaga sei ahi, kakipah e. Kipa me, kipa me. Phat pha, nikho pha eipeu Pakai Pathen masapen in kathangvah e. Chuteng le keiho jong gamsung boi henlang, thu le la boi jongle, nupa te, iten nikho eintepeh u chun ahile, maicham kasempeh diu, sa kathahpeh diu, ti thupeh eipeh nauva, atamjo hung thei ta hijongle, akhoh dehset, mi u nu, mi u pa, benu le bepa, apu le api, anu, kalsong thei a, Pathen damna eipeh uva, tunia bol dinga lom, tiho ibol thei jeh uvin jong, avel in kipa thu seiyun Pathen thangvah uve. Tunia hi, keiho hi, Scindia te hi hile, amaho hi Pathen lungset in, cha jong inei tauvin, khosunga cheng jong ihiuvin, khosung mihon jong ihetsoh kei diu tahsan umin, keiho hi athah jep kihi jeh uvin, tunia hung kalsong ho, Ginjo ho, katupau, keiho pa hi Michael Ginjo ho Touthang ahin. Tua panin, hello, ham jong, Michael Ginjo ho Touthang ahin. Amani nupa ahin, Moi toh, atehpi Helam, avi hung gindohpi bou, hung kiphong vinge keiho introduce. Ama khu atehpi ahin, aban le, api le apu, api neo, apu neo, Michael le Ngaikim. Sorry, Jimmy le Ngaikim. Amani ahin, aban le, benu le bepa, Laltong, Lalhaokip le Kikim. Ale, aban le kei loinu, keini hi tu chunga hi nu, nu mi pa kihon e. Keiho insung lang thu chomcha ga kisei le. Jimmy le Ngaikim hi talou hi ja, pute an bel, pute hung kiso ta jeh chun. Keihon kan boipi uva, aboipi dinga lom, Kulian pa jong hi foreign a um, United Kingdom a um ahi, ama jong hi hung vang cha hung tan, tuhin Mumbai, Delhi a tai ti chu kijai in, ahivangin tuni keini hin lap teu le ti hi, keihon kadeisah u ahin, ahivang le lou tapon. Chule tunia hi insung mi ho, tu le sa ho, gamsung boi jeh in ahung dinga lom kakou ho, ijat ham khat hung tapouvin. Chule tua kasei bang in, adeh deh a, ngaicha chan kahung kingtah jeh uvin, tunin pute toh customer bol dinga lom, kabol ho jouseu, neisanpeh uvin, Hijeh in jong nangho chunga kipa thu kasei uvin, nangho jal in Pathen kathangvah uve. Keiho hi eisempi tauvin, avel vel in nangho chunga kipa thu kasei uvin, Pathen in nangho jouse phatthei naboh tauhen, kakipah e. Kipa umin, kei hung ding kakit ding kating. Sei diu, kaga sei masangin. Tuni hi laiya hung kikhom sese hin, lunggel khat inei ding katahsan te. Kati dan chu, kahet khel lou le. Kum ijat ham khat sunga dinga hi tuni hi program hi achom pen nam ti kagel in ahi. Hiche chung chon a jong chun kapu ten ma ada kati le. Pute insunga hi thil khat ibol le amau hi mi mankai te ahi. Thil khat ibol dinga isei got jong chu ol tah in hung kijum toh uva. Achu kin kanga jou kit ji lou. Adang kijum toh te chu kilui tan vah thei kit ji lou. Hiti chu kahi uve. Ahivang tuni hin gel sangin program hi achom lheh jengin. Tia le, iti khat tou ham ti jong kagel in. Ahile. Kidang kasah, hijeh a kidang kasahna thu pute chunga kakipana chu kaga sei e. Mo jong hung peng thah vai tan tin. Tu pan te jong le hung kai lang hen lang ipi jong le kichom jep jep tante ti jong kakinepna khat e. Tin le, jua Rutmoi te langa kona hung houlim uva custom thu ho ti ho ahin sei uva chun. Amoi lungset um tah chu ahi ve, adih tah chu asei thou e. Asei hoi thu jong ahipon, apat thu jong hilou e. Kaga sei nomna khat chu. Ken jong custom kahe deh poi. Ahivang custom kahet lou, ahet lou mong mong chu kamudoh e. Hijeh chun kaga gel a, le jua, ahin sei a ahile. Asem thu jong hilou, apat thu jong hilou, asei hoi thu jong hilou e. Phai sunga um le, phai khantouna khat le khat lang education lang, ilang khat chun, enge kiphalel nante, ahivang a chu custom dol a chu, eiho thinglhang lang chu, pu le pa chonna chu, themkhat chu lut jep ahi jeh a chu. Hijeh a ama jong chu, ima ahet lou dan dan chu, kei chu, akiphon diu chu thu chu, inneite koma eilhutsah got kit. Hichu ahin, in gel a le lungset um tah chu ahi ve. Hijongle, akiche phai phai jin tun kino jouse toh lhah thei dingin amin, amaho ani lang tua, achung cheh uva jong kipa thu kaga sei jin ahi. Tunia hi an chet jengin, le la jong sah ngap diu ham jong kahe hin. Ahile ipi le, ma le gei le phat boi toh, amat le amat dungjuia ineh diu mai jengin tin. Vohsa, bongsa kihon in, vohsa, bongsa nelou um jongle, ahsa kihon in ti jong chu amasapen a, mi chungchang a kaga sei ahi. Chuteng le, an ineh diu dan jong hi, kino pou tin, ma jong ama in. Hichun khosung mi ho jouse, eiho, khongai jeng utin, isopiu ngailutna jal a hung kalsong ho, sa a lhanga ho ahin, ateng le gamkonte ho ahin, amaho le lhadoh thei utin, tile ho nomtah a. Langkhat a aboi jongle eiho chu khomun a um ihi jeh u chun, akhoh pon. Amaho chu hung boi kha le ajamna diu jong chu phat chu boi jep ding ahi chun. Amaho hi themkhat lhadoh masa utin, kichu pou tin, lungnom tah a ineh diu, ateng le ankong hi, anelou bihel a, vase na ineh soh kei diu ahi, ti jong chu kaga seidoh ahi. Chuchu an phung kating, sapang ne ding ho sese chu insunga, avel a, langa khu mai umlou ding tan, kikou kou theilou ding tai. Hia tua kasei hi, nei juipi jeng diu, nei ngaipi jeng diu ahi. Sapang ne ding ho chu inpipu, tolsung inpipu Seitinmang in tin, Semang ho lah a custom lang eipopiu Hellam, Khailun, teng le Pu Vumkhopao, Pu Thangkhojang, teng le Pu Songpao, Pu Paochon. Hicheng se sapang ding hiuvin, insung, thanga insung lang khu nei, insung dan khu nei joh jeng diu ahi. Ti chu toh hin tin, teng le abana hi, sasa a pang ding ho hi. Singdi te langa bepu hung pang in tin, teng le mipa hung pang in tin, tubul hung pang ding. Teng le Rutmoi te langa chu sei banga chu bepu hi, mipa hi, mipa lou le mi upa. Teng le tuchapu, no thum lang pan kit diu. Teng le innei te langa chu bepu, tubul, teng le mipa hijat chu sasa neh a chu pan thot pan kit diu ahi ti chu ka ga sei e. Hichun, ka sei banga ankong chu, khomi te jouse, eiho nomtah in kichol utin ngah utin. Sopi u le nao ho jouse lhadoh utin, amaho kichai tin eihon lungnom tah in neh uva, lungmong sel a neh diu ahi ti pa chu, neh le chang, neh chungchang thu a ka ga houlim e, chan start te ka kipah e. Ho, lungthim hao tah a, i lunggelna ho, Pathen in, kin ho, program ho, chai theina ei nei uve. Khum khana le ankong a taona ei neipeh diu pa hi, lhacha langa apan jeh in, keiman ama phat mun hin lung kating, Pathen henga taona hin nei tange, tao ute. Ngailutna ding hingjing ka Pau Pathen, ka chonnauva nagon vang uvin Pakai, mi lah a jong sei ngam lou, phat hi itobang phat hung lhung ding nikho ana mang uvin, ahin Pakai, keiho gel sang le ngaito sangin Pakai nangman nei lungset uvin. Tunia program kagon ho jong abul a kipat in jona thei nei, ja neipui tah jeh uvin kakipah u, nangma kathangvah u ahi. Lungset thei Pathen, tua hin hilai muna kona hung kihendoh ding, hung kilhadoh ding kahiuvin. Aikum man ahi, chuteng le Orphan ahin, mun dang dang hin jon ding ho, chuteng le u le nao, ngailutna jal a hung kalsong ho jong, a in mun cheh a Pakai nangman nahin puilhung a, nangma phatna le nangma mi ngailut nilhah jongle ka in mun cheh uva kasei khom theina diuvin, nangman tunia thilpha neibolpeh nau banjom a kaneh ding kon uva, hiche nga chu Pakai Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Mipite ho, an ne jouse lhanglang kijot diu ahi. Ila. Oya, oya, mi khat kimu a nam lou a kikoi dai ma kati. Never, never. Loipa kou lou a, na kineh doh ta na. Ei, an ne pet ahi tai. Mihao te jong hung thou nau e. Hahsa bou ve. Tuni jong boi nalai. Ima sa na don, tring ka to. Sa na ka chin. Nge, nang su don ten o.